Аилацәажәара атема ус баша ицәырымҵит, уи зхылҿиаазгьы аҳҭнықалақь актәи ашкол аҵаҩцәа хҩык арҩашьыгатә маҭәашьарқәа рцәа иаланы ахәшәтәырҭахь иахьнагахаз ауп. Ахәыҷқәа рыԥсҭазаара аиқәырхара алыршахеит. Аха ари хшыҩзышьҭра зҭатәоу проблемоуп ҳәа азгәеиҭеит аҵареи аҭҵаарадырреи рминистр Адгәыр Какоба. Ашкол мацара иапроблемаӡам акы, иара аҵара аминистрра мацарагьы иапроблемаӡам, аҭаацәа рхалагьы ирпроблемаӡам, ҳажәлар зегьы рзыҳәан ипроблеманы иҟалеит. Иара уи инадҳәаланы аӡбарагьы ашкол мацарагьы амч ақәхаӡом, уа ааӡара ус бааԥсны ишьақәыргылоуп ҳәа ҳазҳәаӡом, нас иаадыруеит, ари иаарылукаауа ашколқәа иреиуан, аха ари аҩыза аҭагылазаашьа аҽацәыхьчара уадаҩзар акәхап ашкол ахала, амчала, иара аҭаацәа рымчалагьы. Убри аҟнытә ҳазегьы ҳамчқәа еидаҳамҵар, ԥсыхәа амамшәа збоит абри азықәԥара азыҳәан. Анаркологиатә диспансер аҳақьым хада Ирма Ануа дазааҭгылеит иҳаҩсыз ашықәсазы ашкол хәыҷқәа рыбжьара ахәшәтәырҭахь инагаз рхыԥхьаӡара шмаҷым атәы. 12-ҩык аҵаҩцәа 18 шықәса рхыҵаанӡа астационар аҿы рҽырхәышәтәуан. Уи анаркотикқәа мацара рҟынтә акәым, иааидкылан еиуеиԥшым арҩашьыгатә маҭәашьарқәеи аҩыжәреи уахь иналаҵаны. Ас ирацәаҩны ашкол хәыҷқәа ҳхәышәтәырҭахь инанамгацызт, азгәалҭеит ҳтәыла анарколог хада. Ари узыцәшәаша фактуп, шықәсык аԥхьа аспаисқәеи иара егьырҭ еиуеиԥшым ахәшәқәеи здызкыло аҿар ыҟамызҭгьы, иахьа урҭ рацәаҩхеит уҳәар алшоит. Ирма Ануа илҳәеит, ахәыҷқәа макьана анаркотик агьама зымбац, аха убри аамҭазы имҩахҟьар зылшо рыбжьара апрофилактикатә усурақәа шымҩаԥгалатәу, ашколқәа рҿы атренингқәа шеиҿкаалатәу, ауаҩы игәабзиара дацклаԥшыр шакәу, анаркотикқәа рыԥсҭазаара ашәарҭара ишҭанаргыло. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр ихаҭыԥуаҩ Едита Ҵнариа илҳәеит, ареспубликатә наркодиспансери дареи еицымҩаԥырго аусура атәы. Уахь иаҵанакуеит апрофилактикатә усурагьы. Аха лассы-лассы иҟалалоит убас аҭаацәа рхәыҷқәа ирымоу ауадаҩра алацәажәара анырҭахым, ирӡар, иаҳа ианеиӷьаршьо. Иаԥҵатәуп иахьатәи аамҭа иақәшәо азеиԥштә программа. Еиуеиԥшым аусбарҭақәеи ахеилакқәеи анаркоманиа апроблема иаҿагылан ақәԥара аԥшьыргар шакәу, азгәалҭеит амчратә усбарҭақәа рхаҭарнак. Аԥсихолог Викториа Арӡынба лусураҿы лассы-лассы илԥылоит анаркотикқәа здызкыло ауааԥсыра. Лара илҳәоит ауадаҩра амҽхак акырӡа ишыҭбаау. Аҿар рыбжьара иҟоуп ашәарҭара иҭагылоу агәыԥ ҳәа изышьҭоу. Ус еиԥш ахәыҷқәа роуп аиҳарак анаҩс анаркотикатә маҭәашьарқәа здызкыло. Урҭ зыӡбахә ҳамоу амаҭәашьарқәа рацәыхьчараз ашколқәа рҿы аԥсихолог далархәны имҩаԥгалатәуп аусура. Уи иалнаршоит ашәарҭара иҭагылоу ахәыҷқәа ралԥшаареи рыхьчареи ҳәа азгәалҭеит Викториа Арӡынԥҳа. Аҿартә политиказы аҳәынҭқарратә хеилак ахантәаҩы Алиас Аҩӡба иахәҭаны иԥхьаӡоит ахәыҷқәа аҭаҭын, ауараша ҳәа адәқьанқәа рҿы ахәара азин рымамзарц, уи закәанла ишьақәырӷәӷәазарц. Иазгәеиҭеит, ахәыҷқәа иахәҭоу ахылаԥшра рымам ҳәа шиԥхьаӡо. Алиас Аҩӡба иҳәеит, рхеилак аҩныҵҟа иаарту аволонтиорцәа рцентр ацхыраарала еиуеиԥшым атренингқәа рымҩаԥгара ишазыхиоу. Абџьар аметодикак, литературак аԥсихологцәа алархәны еиҿкаазар, абарҭ атренингқәа рымҩаԥгашьа рдыруазар, араион аҟынгьы ицашт, ахәыҷқәагьы ирацәажәап, џьара даҽакы, интерактивтә формак аҭаны ирызнеир, ҳәара аҭахым, даҽакы иҳарбар, уажәы нас ҳаамҭазтәи аҿар, аиаша ҳҳәар, иаҳа еиӷьуп, амода иашьҭоуп, ҽырбашақә. Ҽырбашақә амаҭәа, ҽырбашақәа ателефон, ҽырбашақәа ани. Убыс ҽырбашақә иалаҽырбо иҟаҳҵароуп абри ҳара ҳҵас, ҳара ҳқьабз, ҳара ҳмилаҭ доуҳа, ҳара ҳкультура. Астолгьежь алахәылацәа иахәҭаны ирыԥхьаӡеит амассатә информациатә хархәагақәа рҿы анаркотикқәа ртәы зҳәо асоциалтә роликқәа ауааԥсыра дырбара, арҩашьыгатә маҭәашьарқәа рхархәара, егьырҭ аҿкчымазарақәа, ВИЧ, СПИД уҳәа рцәырҵразы ишәарҭоуп, абри атәы рдыруазароуп изызҳауа аҿар, азгәарҭон астолгьежь иалахәыз. Альбина Жьиԥҳа, Саида Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.